Fetuku pē ʻa e fakamālō mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko e ʻuhinga ko ʻene kei tuku faingamālie mai kiate kitautolu, tau aʻusia mai ai ʻa e houa fakakoloa ko eni. Pea ko e kole ke hūfanga atu ai, kae ʻatā ke u hoko atu ke ako ki heʻetau folofola, ko ʻetau konga ko eni hono fā ʻo ʻetau ako fekauʻaki pea mo e tohi ko ena Malakai vahe 4. Pea ko ʻetau taumuʻa foki ko e veesi hono 2, ko e veesi tefito ia ke tau sio ki ai ki he mahuʻinga ʻo e vahe fakaʻosi ko eni e tohi ʻa Malakai. ʻA ia ʻoku pehē ʻene fakalea: Kae hopo ʻa e laʻā ʻo e totonu kiate kimoutolu, ʻoku ʻapasia ki hoku hingoa, pea ʻoku ʻi ai ha faitoʻo ʻi hono ngaahi huelo, toki ʻalu atu kimoutolu ʻo hopofano, ʻo hangē ko e fanga pulu mui mei he ʻā fafanga. ʻOku ou tui naʻa tau lave ki he mahuʻinga ʻo e veesi ko eni, pea mo e mahuʻinga ko ia ʻetau fakafalala ki he ʻOtua. Ke ʻoua naʻa faifai ange ʻoku hangē hotau ʻulungaanga ko e ʻulungaanga ko eni ʻo e kau ʻIsileli ʻi he taimi ʻo Malakai, ʻo nau hanu, ʻulungaanga ʻenau taʻetokaʻi ʻa e ʻOtua. ʻO aʻu ai ki ha makatuʻunga ʻoku nau pehē ʻoku ʻikai ke toe ʻofa ange ʻa e ʻOtua kiate kinautolu. Pea ʻoku ou tui ko e pōpoaki mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi. Taimi lahi ʻoku ʻikai ke faʻa ngāue vave mai e ʻOtua ki heʻetau ngaahi palopalema, ka ko hono moʻoni, ʻoku ʻikai teitei tukuange ʻe he ʻOtua ʻene tokanga makehe mai kiate kitautolu. Ko hono finangalo ke tau fakatokangaʻi ʻa e feituʻu hala ʻoku tau ʻalu ki ai. Ko hono finangalo ke tau fakatokangaʻi ʻa ʻetau fehālaaki pea tau tafoki meiate ia. He ʻoku kei fie fanongo pē ia, mo kei fie tokoni pē ki heʻene fānau. Lave ki ai e tohi ko ia ʻa Hepelū, vahe ko hono ʻuluaki, ʻikai teitei fakalongolongo e ʻOtua ʻi ha kuonga ki ha kuonga. Naʻa ne kei fai pē hono talaki mai ʻene pōpoaki ʻofa ʻi he founga kehekehe, kau palōfita, fakahoko mai natula, fakahoko mai heʻene kau ʻāngelo. ʻO aʻu pē ki ha taimi kuo ne fakahoko mai ʻo fakafou mai ʻi hono ʻAlo, ke tala mai ʻa ʻene pōpoaki ʻofa pea mo ʻene tokanga makehe ki he faʻahinga ʻo e tangata. Ka e talanoa ko eni naʻa tau lave ki ai mo e puipuituʻa ʻo e fakakaukau e talanoa ko eni ʻia Malakai vahe ko hono 4. Ko eni kuo fakaʻatā ʻa e kau ʻIsileli ke nau foki mai ʻo langa ʻa e temipale. Pea ʻi he makatuʻunga ko ia ʻenau foki mai, nau kei fekuki pē mo e faingataʻa lahi ʻo e moʻui. ʻIkai ke ngata pē ko e ʻohofia ʻe he fili kehekehe kinautolu, kae pehē foki mo naʻe toe tō pea mo e fuʻu honge lahi, mo e fuʻu taimi laʻā lahi, pea hoko ai ke ʻi ai ʻa e fuʻu honge ʻi he funga ʻo e fonua. Pea kei fakakaukau ʻa ʻIsileli, ko eni kuo nau ō mai ke fai e ngāue ʻa e ʻOtua. Ka ko hono moʻoni eni ia, ʻoku nau kei tofanga pē ʻi he ngaahi faingataʻa. ʻE toki hanga leva ʻe he palōfita ʻo fakamaalaala kiate kinautolu ʻa e ʻuhinga. Ko e ʻuhinga pē ko ʻenau fili ke nau fai angahala, ko e ʻuhinga pē kuo nau moʻua ʻi hono fai ʻo e ngaahi angahala kehekehe. ʻOku lave ki ai ʻa Malakai vahe 3 veesi 5. ʻIkai ke ngata ai, Malakai vahe 1 veesi 6, ʻoku lave ko eni kuo takimuʻa pē ʻa e kau taki lotu ia, kau taulaʻeiki, ʻi he fai kākaaʻi e ngaahi ngafa ʻi he temipale. ʻIkai ke ngata ai, ka kuo lahi fau e meʻa ko eni ko e moʻui feʻauaki pea kuo lahi hono veteʻi ʻe he ngaahi husepāniti honau ngaahi uaifi, ka nau hoko ke nau mali mo ʻomai e ngaahi kakai fefine, kakai fefine mei muli. ke fai ʻaki ʻenau nofo fakafāmili. Pea ko ia ai, ʻi he makatuʻunga ko ia, ne hoko leva ha faʻahinga loto tāngia ʻa e kakai Siu ke nau fehuʻia ʻa e ʻOtua. Ka naʻe mālie hono ʻomai ko ē ʻe Malakai vahe 3 veesi 7. Hono talamai ʻe he ʻOtua ʻoku ʻi ai pē ʻa e faingamālie, ʻio talu mei he ngaahi ʻaho ʻo hoʻomou ngaahi tamai, kuo mou hē mei heʻeku ngaahi tuʻutuʻuni, ʻo ʻikai fai ki ai. Tafoki mai kiate au, pea te u tafoki atu kiate kimoutolu. Ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua. Pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamaʻalaʻala mai ʻa e ʻuhinga. ʻUhinga pē ko e ngaahi faihala hoʻomou ngaahi tamai ʻi muʻa. Pea hoko ai ko ha sīpinga kovi ia ke nau hē ai pea mei he moʻoni. Ka ʻoku talamai heni, ko e founga pē ko e tafoki mai kiate au, talamai leva ʻe he ʻOtua, pea te u tafoki atu kiate kimoutolu. Ko e fekau ia pē meia Sihova ʻo e ngaahi kautau. Ka ʻoku mālie foki e fakaʻosi ko ia mo e tali atu ʻa e kakai ʻIsileli ia ʻo ne fakalaveʻi mai ko eni ʻe Malakai vahe 3 veesi 7. Tala atu nautolu ia, ka naʻa mou pehē mai kimoutolu, talamai ʻe Malakai, ko hoʻomou tali eni, te mau tafoki atu ko e hā hono ʻuhinga? Ko hono ʻuhinga ia, te mau tafoki atu ko e hā? Pea fakaʻulia ko e fuʻu tali ngalivale ko eni ʻa ʻIsileli ki honau ʻOtua. Te mau tafoki atu kiate koe ko e hā hono ʻuhinga? Kia Malakai ʻoku hanga ʻe he kupuʻi lea ko eni, te mau tafoki atu ko e hā, ʻo ʻomai ha foʻi tali ngalivale moʻoni mo fiemeʻa moʻoni naʻe fai ʻe ʻIsileli ki honau ʻOtua. Pea hangē ko ē ʻoku nau hiki hake honau ʻEiki ke lahi ange ia ʻi honau ʻOtua ko e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Ko e ʻEiki Māfimafi mo e Māʻolunga Taha, ko e kamataʻanga pea mo e ngataʻanga, ko e ʻĀlifa pea mo e ʻŌmeka, ʻoku ne ʻafio ʻi he potu kotoa pē, ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē. Pea talamai ange ha taha ko hai ia ʻoku toe ʻeiki lahi hake ʻia Sihova ʻElohimi. Kia Malakai ʻoku hangē ʻa e foʻi tali ʻa ko ē ʻa e kau ʻIsileli, te mau tafoki atu ko e hā hono ʻuhinga, ʻo fakaeʻa mai ʻa e ʻulungaanga totonu ʻo e tangata. Ko e meʻa ko eni ko e taʻetokaʻi. Meʻa ko eni ko e taʻefakaʻapaʻapa. Meʻa ko eni ko e angatuʻu ki he ʻOtua. Pea ko hono ʻai mahino ʻo e kupuʻi lea kuo ʻomai ʻe ʻIsileli ko ʻenau tali ki he pōpoaki ʻa e ʻOtua, mou tafoki mai, kau tafoki atu. Te mau tafoki atu kiate koe ko e hā hono ʻuhinga? Ko hono fakamahino mai ia, ko ʻetau talaange ki he ʻOtua, tuku ʻa e meʻa, tuku hoʻo loi. Pea tuku hoʻo fasituʻu. He ko eni kuo mau fai ʻa e lotu, ka mau kei tuʻutāmaki pē. Kia Malakai ko e kupuʻi lea ko eni, te mau tafoki atu ko e hā? Ko ʻetau talaange ki he ʻOtua, ko e hā e ʻuhinga te mau tui atu ai kiate koe mo hoʻo folofola? Loi kotoa hoʻo folofola. Loi kotoa ngaahi meʻa kuo ke talamai. ʻIkai ko e moʻoni ʻa ʻetau fai ʻa e lotu mo e tauhi hotau vā pea mo e ʻOtua ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, tau angatuʻu mo fulikivanu hotau ʻulungaanga ki he ʻOtua? Ko ʻetau toki tui pē ki he ʻOtua ʻi he taimi ʻoku tau ʻi he teputepu ai ʻo e mate. Ka tau toki heuheu mo tātākehe pē ki he ʻOtua kae ʻoua pē kuo tau meimei mate, kuo hoko mai ha palopalema. Kae ʻoua pē kapau kuo tau mei ngoto ʻi ha vaka ʻi ʻōseni, kuo tau kaila ki he ʻOtua, ʻEiki ē ke moʻui. Te mau tafoki atu ʻi he momeniti ko eni. Kia Malakai, kapau ʻe lava ʻe ʻIsileli mo kitautolu he ʻaho ko eni ʻo fakamaʻa ʻetau tōʻonga fai ʻa e lotu, pea talangofua ki he lao ʻa e ʻOtua. Pea toe ʻomai ʻe Malakai ʻa e foʻi pole mahuʻinga ko eni. Pea totongi kakato ʻenau vahehongofulu. Pea ʻe tafe mai ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua. Talamai ʻe Malakai vahe 3 veesi 10, mou ʻomai ʻa e ngaahi vahehongofulu ʻo e meʻa ki he tukuhau koloa koeʻuhi ke ai ha meʻakai ʻi hoku fale, pea mou ʻahiʻahiʻi au. ʻOku pehē ʻe Sihova ʻo e ngaahi kautau, pea te u fakaava ʻa e ngaahi matapā ʻo langi, pea u lilingi hifo kiate kimoutolu ha tāpuaki ʻe ʻikai ha potu ʻe faʻa hao ia ki ai. Taimi lahi ʻoku tau hanga ʻo toʻo e foʻi fakakaukau ko eni, ʻo pehē pē ʻi he fakafōtunga ʻo e paʻanga. Ka ko e tesi eni mo e pole lahi kiate kitautolu. Hangē pē ʻoku talamai ko ē he veesi 10. ʻAhiʻahiʻi au. ʻAhiʻahiʻi au. Ko e fakaʻamu ia ʻa Sihova. ʻI hoʻo ʻahiʻahiʻi au, ʻikai ko e ʻuhinga ia ko hoʻo angatuʻu ki he ʻOtua, ka ko e ʻuhinga ia ʻoku ke ʻohake ki he ʻOtua ʻa e lelei taha ʻoku foaki. ʻOku talamai ʻe he ʻOtua ke ke foʻi vahehongofulu, foʻi pēseti pē ʻe 10 ʻi he meʻa ʻoku ke maʻu. Ka ko e ʻuhinga lahi ʻa e ʻOtua, kapau ʻoku ne ʻoatu pē e kiʻi pēseti siʻisiʻi ke ke foaki ange, te ke faitotonu nai pe ʻikai? Ko e fehuʻi ia. Te ke faitotonu hoʻo ʻoange e kiʻi tola ki he ʻOtua mei hoʻo paʻanga ko ia ʻe 100, toʻo e tola ʻe 10 ʻomai ki he ʻOtua, pea ke faʻiteliha hake e tola ʻe 90. Lahi taha pē koe, siʻisiʻi pē ʻOtua ia. Ka ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ia, ʻoku ʻikai ke mahuʻinga ʻa e foʻi quantity e paʻanga. Ki he ʻOtua ʻoku ʻikai ke mahuʻinga e lahi. Mahuʻinga taha pē ki he ʻOtua ko e quality hoʻo moʻui mo e quality of giving ʻoku ke ʻoange kiate ia. He kapau te tau lau paʻanga ki he ʻOtua, ko hai ia ʻoku lahi haʻane paʻanga ʻi he ʻOtua? Pea kapau te tau lau lahi ki he ʻofa ʻa e ʻOtua, ko hai ia ʻoku lahi ʻene ʻofa ʻo laka hake he ʻOtua? Ka ko e meʻa ʻoku sio mai ki ai e ʻOtua, it is not the quantity that you give him, it is the quality, the value of the offering, the value of contribution you give him. Mahuʻinga. ʻOku faʻo kotoa atu ai ho loto moʻoni. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua. He ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai ko e ʻOtua ʻo e ngaahi hōsitē. ʻOku ui ʻi he Fuakava Motuʻa ko Sihova Sāpaoti. ʻUhinga ia, ʻoku taʻemataʻofi ʻene tuʻutuʻuni mo ʻene fakamaau. ʻOku taʻeliliu ʻene ʻofa pea mo tāpuhā. Pea ʻoku fehiʻa ia ki he angahala, kae ʻofa pē ki he kau faiangahala. ʻOku fehiʻa ki he angahala, ka ʻoku ne ʻofa e kau faiangahala ke nau tafoki. Pea ʻoku ne lolo hono houhau ki heʻene fakamaau totonu. Kae lava ia ke fakatafe mai ʻa ʻene kelesi mo ʻene meesi ʻia Sīsū Kalaisi. He ko hotau moʻuiʻanga pē ia. Kapau naʻe fakamaauʻi totonu kitautolu ʻe he ʻOtua, ʻoku ou tui he ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia ʻe tō ʻi māmani. Ka ko e ʻuhinga ko ia ʻene hanga pukepuke ʻene fuʻu houhau, kae fakafou mai ʻene meesi mo ʻene kelesi, ko e ʻuhinga pē ia e meʻa pē ʻoku tau moʻui ai. Ko e kelesi pē ʻa e ʻEiki. ʻO fakafou mai ʻa Kalaisi. Pea meʻa ʻa Kalaisi, ʻoku ne fai leva ʻe Kalaisi hono fakahoko kitautolu, ko e intercede kiate kitautolu. Pea ko Kalaisi ʻoku fai, ko e tuʻu vahaʻa ia ʻo fai ʻa e tapou, ʻa e lelei ʻoku tau malava. Neongo ʻoku ʻikai ke tau haohaoa, ka ʻoku tau maʻu ʻa e angatonu, ka ʻoku tau maʻu ʻa e lelei makatuʻunga pē mo Kalaisi. Ka fakaʻamu ia he ʻaho ko eni ke tau falala kakato ki he ʻEiki. Pea neongo ʻoku pole mai ke tau foaki ange ʻetau vahehongofulu, meʻa mahuʻinga ia. Ka ko e pole ia ko e foaki e loto. Ko e tukulolo loto, vahe hongofulu ho loto ki he ʻEiki. He ko e tonu ko ē ho loto pea toki lava leva ʻa e ngaahi meʻa fakamatelie ko ia ʻoku totonu ke ke hanga ʻo foaki pea maʻa e ʻOtua, ʻo lava leva ke ke fai ia ʻi loto pea mo moʻoni. ʻAhiʻahiʻi au. You try my righteousness, ko e ʻuhinga ia ʻa e ʻOtua. Feinga ke ke tap in mai ki heʻeku māʻoniʻoni, ka ke sio ki he ngaahi tāpuaki. Kiʻi konga siʻisiʻi pē ʻoku talamai ʻe he ʻOtua ke tau tesiʻi ai ia, ke tau ʻofa ange kiate ia, ke tau tafoki kiate ia, kae lava ke tafoki mai kiate kitautolu. He ko hono ʻuhinga ia e ʻaho ʻe hoko mai ai e ʻOtua, ko e ʻaho ʻo e ʻEiki. Pea ko e ʻaho ko ia, ko e ʻaho ia ʻe fai ai hono fakamavahevaheʻi ʻo e fanga kosi mei he fanga sipi. Talamai ʻe Malakai vahe 4, veesi ʻuluaki: He vakai, ʻoku haʻu ʻa e ʻaho ʻe vela ʻo hangē ko e ngotoʻumu, pea ʻe tatau mo e veve ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku fielahi, ʻio, mo kinautolu kotoa pē ʻoku fai angahala. Pea ʻe vela ʻo ʻosiʻosi ʻa kinautolu ʻi he ʻaho ko ia ʻoku haʻu, ʻoku pehē ʻe Sihova ʻo e ngaahi kautau. Pea heʻikai ke toe ʻi ai hanau aka, pe ko hanau vaʻa. Fakatonga ia Malakai vahe 4 veesi ʻuluaki, ʻoku tuhu mai eni ki he ikuʻanga ʻo kinautolu ko ia fai angahala. Kiate kinautolu ko ia anga taʻefakaʻapaʻapa ki he ʻOtua. Kiate kinautolu ko ia ʻoku nau maʻu e faʻahinga loto ko eni, te mau tafoki atu kiate koe, ko e hā hono ʻuhinga te mau tafoki atu ai? Talamai heni ʻi he ʻaho ʻo e ʻOtua, ʻe hoko e ʻaho ko ia ko e ʻaho ʻe vela ʻo hangē ko e ngotoʻumu. Pea ʻe tatau mo e veve ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku fielahi, ʻio, mo kinautolu kotoa pē ʻoku fai angahala. Tā ko e value eni mo e mahuʻinga eni ʻo kinautolu ko ia ʻoku fai angahala. Talamai heni, te nau tatau pē pea mo e laʻi veve. Pea fakaʻulia ia ʻetau fai e lotu, ʻo aʻu ki he ʻaho ko ia ʻoku tatau pē mo e laʻi veve. Ka ko e tala ia ʻa e folofola. Ko e fakamahino mahuʻinga ia ʻoku fai mai ʻe Malakai vahe 4 veesi ʻuluaki ki he ikuʻanga ʻo kinautolu ko ia ʻoku fai talangataʻa mo kei fai angahala ki he ʻOtua. ʻA e nunuʻa ko ia kuo pau ke tutu kinautolu, pea ʻe ʻikai ke toe ʻi ai hanau aka, pe ko ha vaʻa ʻe toe. Fakaloloma lahi mo e fakailifia lahi kiate kinautolu ko ia ʻoku ʻikai ke fai mo fai ha fakatonutonu pea mo e ʻEiki. Ka ʻi he tafaʻaki ʻe taha ʻoku toe ʻomai pē ʻa e ʻamanaki lelei kiate kitautolu ʻi he ʻaho ʻe foki mai ai ʻa e ʻEiki. Fakatatau kia Malakai vahe 4 veesi ʻuluaki, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lea pehē ia fekauʻaki mo kinautolu ko ia ʻoku tauhi māʻoniʻoni ki he ʻOtua. ʻA e kau Kalisitiane, ʻoku ʻi ai honau ngaahi fakamonūʻia ʻo kinautolu. ʻA ia ko e fakaofo ē pea mo hono mahuʻinga ʻo e ʻamanaki ki he ʻaho ko eni, ko e ʻaho ʻo e ʻEiki. He ko e ʻaho ia ʻe hoko mai ai ʻa e ʻOtua ko ha tokotaha moʻoni. Ko ʻene second coming ia. Ko ʻene first coming naʻe hoko mai ai hono ʻaloʻi, pea ko eni ko ʻene second coming eni. Pea ko e fofonga melino ʻo e ʻOtua ʻe fie sio hangatonu ki ai, mo ʻamanaki ki ai ʻa e kau māʻoniʻoni. Ka ko e kau fai angahala, ko e ʻaho eni te nau toki sio ai ki he totongi ko ia ʻo e talangataʻa ki he ʻOtua. Pea ʻoku totonu ʻaupito ke tau fakafetaʻi mo tau fakamālō ki he ngaahi akonekina ʻoku ʻomai ko eni ʻi he talanoa ko eni kae pehē foki e vahe ko eni ʻo Malakai vahe 4. Mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ʻetau tauhi māʻoniʻoni ki he ʻOtua. Ko e ʻaho ʻo e ʻEiki, ʻoku fakamatalaʻi ʻe he tokāteline fakakalisitiane ko e ʻaho ʻo e fakamaau, ko e ʻaho fakamui. Ka ki he kau palōfita ʻo e Fuakava Motuʻa, ko e ʻaho ko eni ʻo Sihova pe ko e ʻaho ʻo e ʻEiki, ko e ʻaho ia ʻo e tau. ʻA ia ʻe hoko mai ai ʻa Sihova hangē ha fatulisi mo e matangi, ke ne fakangata ʻa e angahala pea mo e kovi, kae lava ke ne fokotuʻu ʻa ʻene faitotonu pea mo ʻene māʻoniʻoni. Pea ʻoku lahi e ngaahi fakamatala ki he ʻaho ʻo e ʻOtua ʻi he Fuakava Motuʻa. Ka ke u fakaʻamu pē ke toʻo mai ha ngaahi fakamatala ʻa e kau palōfita ʻe toko niʻihi pē ke tau sio ki ai. ʻOku fakamatala ʻe ʻĒmosi ki he ʻaho ʻo e ʻEiki, ko ha taimi ia ʻe hoko mai ai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻEiki ʻo fokotuʻu ʻi he māmani ko eni. Talamai ʻe ʻĒmosi vahe 5 veesi 18 ki he 20, kae malaʻia kiate kimoutolu ʻoku holi ki he ʻaho ʻo Sihova. He ko e ʻumaʻā ia kiate kimoutolu ko e ʻaho ʻo Sihova, kuo poʻuli kae ʻikai maama. Hangē ko e tangata ʻoku hola mei he laione, pea ʻoku ne fakafetaulaki mo ha pea, pe ko ha taha ne hū ki fale, pea ne faʻaki hono nima ki he holisi, ka naʻe ʻusi ia ʻe ha ngata. ʻIkai ʻe poʻuli ʻa e ʻaho ʻo Sihova, pea ʻikai maama, ʻio ko e poʻuli ʻaupito, kae ʻikai ʻi ai ha maama siʻi ke ulo. Ko e fakamatala ia ʻa ʻĒmosi. ʻE hoko mai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻEiki ʻo fokotuʻu ʻi he māmani ko eni. Ka kuo pau ke ne hanga ʻo fakamaʻa ʻa e foʻi māmani ko eni. Pea fakafoki ai pē ʻa ʻetau manatu mo e tala ko eni ʻomai ko ia ʻi Malakai vahe 4, veesi 1. Ko e ʻaho ko eni ʻe hoko mai ai ʻa e fakaʻauha. Ko e kau poʻuli ko eni mo e fakaʻauha ʻe hoko ia kiate kinautolu ko ia ʻoku fai angahala. He ko e ʻaho ʻo e vela hangē ko e ngotoʻumu. Pea tatau pea mo e veve ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku fielahi, ʻio, pea mo kinautolu kotoa pē ʻoku fai angahala. Ko e ʻaho ia ʻo e ʻOtua. Kiate kinautolu ko ē ʻoku fai angahala, ko e ʻaho ʻo e fakamamahi. Pea ko ia ʻe ʻAisea ia ʻa e ʻaho ko eni, ko e ʻaho maʻa Sihova, ʻa e ʻaho ʻo e ʻOtua. Pea ko ia kuo liliu ʻe Molitoni ʻi he vahe hono ua ʻo ʻAisea, ko e fakailifia ʻa Sihova. Ko e ʻaho ia ʻe fakahāhāʻi ai ʻe Sihova hono fuʻu mafi ki he fai angahala. Ko e ʻaho ia te ne fakahāhāʻi ai ʻe Sihova ʻa ʻene pule aoniu ʻi he māmani ko eni. Kae kehe, kapau te tau toe fekumi ki ha fakamatala ʻoku fakalaveloto ki he kau Kalisitiane, felāveʻi mo e ʻaho ʻo e ʻOtua, te lava ke tau maʻu ia ʻi he tohi ko eni ʻa e palōfita ko Sefanaia. Kia Sefanaia, ʻoku ne fakamatalaʻi mai ʻoku ofi ʻa e ʻaho ʻo e ʻEiki ko e teuteu feilaulau mo e fakatoʻotoʻo. Sefanaia vahe 1 veesi 7 ki he 14. Ke ke fakalongo pē ʻi he ʻao ʻo e ʻEiki ko e ʻOtua, he kuo ofi ʻa e ʻaho ʻo Sihova. He kuo teuteu ʻe Sihova ʻa e feilaulau, pea kuo ne tala ki heʻene kakai. ʻOku ofi ʻa e ʻaho lahi ʻo Sihova, ʻio, Pea ʻoku ofi ia, pea ʻoku fakatoʻotoʻo, fakatoʻotoʻo mai ʻaupito. ʻOku fakamamahi ʻa e leʻo ʻo e ʻaho ʻo Sihova. ʻE toki tangi kalanga ai ʻa e tangata mālohi. ʻOku ʻomai pē kiate kitautolu heni ʻa e fakahinohino ko ia. ʻOku hoko e ʻaho ko eni ko e ʻaho fakaloloma taha ia. Ko e ʻaho ʻe ongoʻi lahi ʻe he kau fai angahala. Ka ko e ʻaho eni ʻe fiefia lahi ai ʻa e kau māʻoniʻoni mo tauhi māʻoniʻoni ki he ʻEiki. Siosefa Sāmita vahe 1 veesi 15 ki he 18, ʻoku fakamatala ai pē ki he mahuʻinga e ʻaho ko eni. He ko e ʻaho ko ia ko e ʻaho ʻo e houhau. Ko e ʻaho ʻo e tuʻutāmaki mo e mamahi. Ko e ʻaho ʻo e maveuveu mo e fakaʻauha. Ko e ʻaho ʻo e poʻuli mo e fakapoʻuli. Ko e ʻaho ʻo e ngaahi ʻao mo e poʻuli matolu. Ko e ʻaho ʻo e meʻalea mo e kalanga ki he ngaahi kolo ʻoku ʻāʻī, pea ki he ngaahi fale māʻolunga. Pea te u ʻomi ʻa e mamahi ki he kakai ke nau ʻalu ʻo hangē ko e kakai kui, koeʻuhi kuo nau angahala kia Sihova. Pea ʻe huaʻi honau toto ʻo hangē ko e efu, mo honau kakano ʻo hangē ko e kinohaʻa. Pea ʻe ʻikai ke faʻa fakahaofi ʻa kinautolu ʻi he ʻaho ʻo e houhau ʻa Sihova, ʻe heʻenau siliva, pe ko ʻenau koula, ka ʻe keina ʻa e fonua kotoa ʻi he afi ʻo ʻene fua. He te ne fai ke ʻosi vave ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku nofo ʻi he fonua. Ko e fakatokanga ē kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ʻetau tauhi māʻoniʻoni ki he ʻOtua, ʻa e mahuʻinga ʻetau fakaongoongo ki he ʻOtua, ʻa e mahuʻinga ʻetau loto tō ki he ʻOtua, ʻa e mahuʻinga ʻetau fakatōmapeʻe ki he ʻOtua. Talamai, naʻa pea mo e koula, pea mo e siliva, pea mo e poto ʻo e tangata, makakoloa ʻo e fonua, pe ko e hā pē ha faʻahinga meʻa ʻoku futa ʻaki ʻe he tangata, he ʻikai ke lava ia ke tuʻu hake ki he fuʻu mafi fakaʻauha ʻo e ʻOtua. Pea ko e toe pē mei he ngaahi fakamatala ko eni ʻo e ʻaho ʻo e ʻOtua. Ko e ʻaho ʻe ngāue mo luluʻi kotoa ai ʻa e māmani ko eni. Pea ʻe fuʻu manavahē mo tetetete ʻa e kau fai angahala. Ka ko e kakai ʻa e ʻOtua te nau ʻikai faʻa tatali ke nau sio ki he fofonga ʻofa mo melino ʻa e ʻOtua. Talamai ʻe Siosiua vahe 1 veesi 5 ki he 6. Talamai ʻe he ʻOtua ʻoku ne ʻofaʻi ʻene fānau. He ʻikai ke ʻi ai ha tangata te ne faʻa tuʻu ʻi ho ʻao ʻi he ngaahi ʻaho kotoa pē ʻo hoʻo moʻui, ʻo hangē ko ʻeku ʻia Mōsese, ʻe pehē pē ʻeku ʻiate koe, ʻe ʻikai te u fakatukutukuʻi koe pe siʻaki koe. Ke ke mālohi mo ke loto toʻa koeʻuhi te ke tofa ki he kakai ni ʻa e fonua, ʻa ia naʻa ku fuakava ai ki heʻenau ngaahi tamai, ke foaki kiate kinautolu ko honau tofiʻa. Ko ha faʻahinga fakaheliaki eni e mahuʻinga ko ia ʻo ʻetau nofo pea mo ʻetau tauhi māʻoniʻoni kia Sīsū Kalaisi. Ko Siosiua ko e fakataipe pē ia ʻo Sīsū. Talamai heni ʻe he ʻEiki, he ʻikai te ne teitei liʻaki, he ʻikai te ne teitei fakatukutukuʻi ke mālohi ʻa e fili, ka te ne tāpuekina ʻa kinautolu ʻoku fai feinga kiate ia. ʻIkai ke ngata ai, ka te ne foaki kiate kinautolu ʻa e ngaahi tofiʻa ne palōmesi kia ʻĒpalahame. ʻOku ou tui ʻoku tau kau kotoa ai. ʻOku tau maʻu ʻa e tāpuaki fakatofiʻa ʻi he hoko ʻa Kalaisi ke puleʻanga ʻi heʻetau moʻui, mo hoko ke tau tukulolo ki he laʻā ʻo e faitotonu. ʻO hangē ko ʻetau veesi tefito ʻo e ʻaho ko eni. He ʻoku mei he laʻā ʻo e faitotonu ʻa e huelo ko e faitoʻo ki heʻetau moʻui. Ko hotau haoʻanga pē ia ko e laʻā ʻo e faitotonu. Pea ko e mahuʻinga ʻo ʻetau mateuteu pea mo ʻiloʻi ʻo e ivi fakamoʻui pē mei he laʻā ʻo e faitotonu. Malakai vahe 4 veesi 2. Ka ʻe hopo ʻa e laʻā ʻo e totonu kiate kimoutolu ʻoku ʻapasia ki hoku hingoa. Pea ʻoku ʻi ai ha faitoʻo ʻi hono ngaahi huelo, pea mou toki maʻu mālohi ai, ʻo mou hopo fano atu ai ʻo hangē ko e fanga pulu mui mei he ʻā fafanga. Ko e palōmesi ia kuo tuku ki he kakai ʻa e ʻOtua. Kuo pau ke ʻoange ʻe he ʻEiki e maluʻi ko ia ʻaki hono ngaahi huelo. Pea ko e maluʻi mahuʻinga taha pē ia ʻoku tau lolotonga fononga mo ia ʻi he ʻaho kotoa pē. Pea ko hono Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e fehuʻi ke tau fifili ki ai. Ko e hā leva hano ʻaonga ʻo e ʻamanaki ki he kahaʻu, kapau ʻoku nofo taha pē ʻa e tokanga ia ʻi ha ʻaho pehē, ʻa ia kuo ʻosi tuʻutuʻuniʻi pē ʻa e meʻa te tau iku ki ai? Pea kapau leva ʻoku toe ʻi ai ha ʻuhinga fufū ia ʻo e kau palōfita ki heʻenau fakakaukau ki he ʻaho ʻo Sihova. Pea ko e hā leva e meʻa ko ia? ʻOku ou tui ko e tefitoʻi ʻuhinga ʻa e fakatokanga mei he kau palōfita, ne makatuʻunga ia pē mei he tūkunga tauhi vahaʻa ʻa ʻIsileli ki he ʻOtua. ʻI he faʻahinga makatuʻunga ko e kakai talangataʻa moʻoni, ko e kakai ne nau fuʻu tauhi ʻaitoli lolotonga pē ʻa ʻenau tauhi ki he ʻEiki, taimi tatau pē ʻoku nau toe tauhi ki he toe ngaahi ʻotua fakaʻotuamate. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e uki ko eni mo e ngaahi fekau ʻoku fakatokangaʻi mai he kau palōfita naʻa ku lave ki ai. Ko ha fakatokanga kiate kinautolu ke nau liliu. Ko e fakatokanga pē ia kiate koe mo au ke ta liliu. He ʻoku ʻikai ke ta toe kehekehe pea mo e tūkunga moʻui ʻa e kau ʻIsileli. ʻA e meʻa ko eni ko e fakafepaki ki he ʻOtua. ʻA e meʻa ko eni ko e ʻikai ke fai e finangalo ʻo e ʻOtua. Kuo lau foki he kau teolosia fakakalisitiane ʻa e ʻaho ʻo e ʻEiki ke ʻuhinga ia ki he ʻaho fakamui. Ka ki he kau palōfita ʻoku ʻikai ko ha ʻaho pau eni ia kuo fai ha ʻilo ki ai. Ko e ʻaho ʻo e tau ʻa ia ʻe hoko fakafokifā mai ai ʻa e ʻOtua fakataha pea mo e ngaahi ʻelemēniti ʻo natula ʻo hangē ko e matangi, hangē ko e fatulisi. ʻI ha foʻi momeniti pē, ʻe fakangata ai ʻe he ʻOtua ʻa e kau fai angahala mo ʻenau ngaahi kovi kotoa pē. Kae fokotuʻu ʻi he māmani ko eni ha totonu foʻou, ʻa ia ʻe tuʻu ia taʻengata. Kia Malakai ko hano toe ʻiloʻi moʻoni ʻo e ʻOtua kuo pau ke tau aʻusia mo mahinoʻi ʻa e kahaʻu mei he maama ʻo e Fuakava Motuʻa, kae pehē foki mei he maama ʻo e Fuakava Foʻou. Fekauʻaki mo e ngaahi meʻa ʻe hoko mai ʻi he kahaʻu. Ko e ngaahi prophecy. Pea tuʻunga mei ai ʻa ʻetau aʻusia mo mahinoʻi ʻa e ʻuhinga ʻo e folofola. Mo mahino leva ai ʻa ʻetau kei mamaʻo hono ʻiloʻi mo tauhi ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea makatuʻunga ai haʻatau toe kole kiate ia ke ne toe fakaʻilo mo akoʻi kitautolu, mo tokonia kitautolu ki heʻene moʻoni. He ko e ʻuhinga ia ʻo ʻetau veesi ʻi he ʻaho ko eni. Ka ʻe hopo ʻa e laʻā ʻo e totonu kiate kimoutolu ʻoku ʻapasia ki hoku hingoa, pea ʻoku ʻi ai ha faitoʻo ʻi hono ngaahi huelo. Pea makatuʻunga ko ē ʻetau ʻiloʻi e tokotaha ko ia ke fai ki ai ʻetau fekumi. Sīsū ko e lalahi. Pea toki langa leva mei ai ʻa e mahino ko ia ʻa ʻetau tulituli ki he moʻui māʻoniʻoni, pea mo e taʻemanavahē ki he ʻaho ʻo e ʻEiki. He ko e ʻaho ʻo e ʻEiki ki he Kalisitiane, ko ha ʻaho ʻo e ʻamanaki lelei ki ha toetuʻu mo e moʻui fakaʻitāniti. Ke ʻamanaki ʻa e Kalisitiane ki he ʻaho ʻo e ʻEiki. Ka ki he kau faiangahala ʻoku nau ʻiloʻi ko e ʻaho ko eni te nau moʻui mūnoa ki he ʻaho ʻo e ʻEiki. Taʻemateuteu. Pea ʻi he ʻaho ko ia te nau kole ki he ngaahi moʻunga ke holo mai. Naʻa lava ai ke fakahaofi kinautolu mei he vela ko eni mo e fuʻu ngoto ʻumu vela ko eni ʻoku lau ki ai ʻa Malakai. ʻIo, pea te tau lea fakataha leva ai mo Sīsū. Ko e ʻamanakiʻanga ia ʻo e kakai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻamanakiʻanga ki he moʻui taʻengata ka ko Sīsū pē. ʻI he ʻaho ʻo e ʻEiki, ko e ʻaho ē te tau toki fakamoʻoni fakataha ai pea mo Sīsū, hangē pē ko ʻene lea ʻia Fakahā vahe 1 veesi 18. Ko au ia ʻoku moʻui, ka ne u mate, pea vakai, ʻoku ou moʻui ʻo taʻengata, pea taʻengata. Pea ʻoku ʻiate au ʻa e kī ʻo Hētesi pea mo e mate. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi heʻene tokoni mahuʻinga kiate kitautolu, ʻo toe fakamahino mai kiate kitautolu e mahuʻinga ʻo e ʻaho ʻo e ʻEiki, ʻoku ʻikai ko ha ʻaho ia ke tau ilifia ki ai. Ka ko e ʻaho ia ke tau ʻamanaki ki ai, ʻuhinga pē ko e ʻaho ia ʻo e fakatauʻatāina. Ke tāpuekina mo e tohi ʻEiki, ka tau toki hoko atu ke fakaʻosi ʻo ʻetau ako ko eni ki he veesi ko ia fakaʻosi ʻo Malakai vahe 4. Tau toki hoko atu ʻi he vitiō ka hoko mai. ʻĒmeni.